Kanal Austral, sé in tritématik, sa, mizik, kuizine, kiltir, la, dan la poin politik, la poin JT, la poin spor, la poin rien, na rienk la mizik, kuizine é kiltir. Kuizine, oh, kuizine, nou lé a la kuizine, nou, la. É bin, na lé mizisien, la, konmsa, in ti kou, nou la. Ékout, koman i lé ? Ah bin la, nou atann aou, la. Sa, sé koman ? Nou atann fé vèr. Ah, sa, sé ki ? Bin, nou, sé in dé ti mizisien, i sort Elbourg, la-o, la, in ti pé. I sort Elbourg ? Ah, i sort Elbourg, i sort Elbourg. Moin, mi sort Sint-André, moin. Sint-André. Kosa ou fé konmsa ? Bin, mi fé in ti pé tout, La Rényon, sirtou, mi fé in ti pé de mizik an zénéral, lokal, in pé, pi variété, koi, in ti pé de tout. Voilà. É la, ou la partisip a lémision de kuizine, konmsa. Ou la in pé militèr osi sur lé bor ? Bin, la été, oui, fut in tan. La été. Konm moin osi, kaporal shèf. Ah bon ? Sé dan lontan, solman, fo oublié, moin. Ah bin sa, défoi. Mi gingn myé tenir in gitar ke myé tenir in fizi. Ah bon ? Oui, konm la. Ah bin, de tout fason, na pi tro lènmi mintnan, in. Ah, ouais, ouais, ouais. É la mizik, koman i ariv azot sa ? Ah bin sa, in bo zour, ma rankont in kamarad té fé déza la mizik, pi li di, alon, nou fé dans in pé d'moun, le moun, défoi le week-end, tousa, koi, in. In pé tout, rétro, in pé moin rétro, in pé de tout. Ah ouais. Ouais. É zot tip de mizik ke zot i fé zénéralman, varié ? De tout. De tout, parske demoun, ou sé pa in trik soi-dizan pou lé rétro, mé i demann aou le dernié kri, i demann aou, li vé Aboudou, li vé in pé de tout, in. Li vé Aboudou tout, alor ? Ah, li vé tout. É donk, ou fé Aboudou tout, alor ? Oblizé, oblizé adapté. Ah, ou piano, in ? Ah, moin, o klavié, pi ali, la gitar. Épi, ah, ou sé koman ? Charlemagne Jean-Charles. Charlemagne. Oui. Jean-Charles, in ? Oui. Ah oui, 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 mé sé trè fransé, in. Sé fransé. Déza, Charlemagne lété fransé é Jean-Charles ankor plis, ankor, in. In ? Ouais. É ou sé la gitar ? Oui, in ti pé gitar. É kosa ou fé konm gitar konmsa, in ? Bin, mi fé ritmik, pi tanzantan mi fé in ti pé solo, voilà, é mi shant in ti pé osi. In ti a capella tout de suite pou nou la, la sé koi ? In ti a capella, oui. Dan mon sak néna lo rom aranzé. Piman krazé, lo gou konbava, zinzanm péi baba. Néna osi in ti mésaz, sa lé sekré. Mi ésplik pa tèlman, bon, mi sa fé kan mi ariv laba. Ah la la ! Eh, nou lé shé Coindin, nou la, in ? Aswar la, anbians péi. Big up zot tout. Dakor, alor, ou té shantèr de bal osi, alor ? Shantèr de bal, é moin la u la shans fé in ti trik, alor, pou mark mon karyèr mizikal, moin la fé in ti CD, koi. In ti CD ? Koman i apèl le ti CD ? Mé koman ? In non ? Oté, non, mi rapèl pi. Konbien tit ? Ah, Dur, dur la vi. Dur, dur la vi. Dur, dur la vi. Konbien tit lavé dedan, la ? Ah bin, moin, té fé koman ? La vi, dur, dur pou moin an se moman. La tro lontan moin lé san travay. Moin té oblizé mèt mon bann marmay dan la min lasistans sosial, kan moin lavé pi le moiyin pou fé fas a lèr bezoin. La vi, dur, dur pou moin an se moman. Èt o shomaz lé angoisan. Moin néna rienk 27 an, gèt koman mon shové fine blan, moin pé vyéyi avan mon tan. Èt in shomèr la pa maran. Le soir kan mi mont si mon li, sé touzour le mèm koshmar. Apèn mi komans, lé bon, mon frèr. Ah, é ou shant la vi konmsa, la. Ouais. Anfin, pou la shant sa, ou lavé 27 an, la, in, oui, bah oui, moin lavé 27 an. In ? Oui, moin lavé 27 an. Ouais, la, sé pasé, la, sé pasé. É lamour, pa shant ditou ? Lamour, non. Lamour. Pa tro lamour, alor ? Non, non. Dan bann morso la, pa ditou in morso lamour, rien ? Non, non. Lavé plito mon ti pasaz, moin, mon ti pasaz la vi, té dur. Pasaz la vi. Oui. Ouais. Lété dur pou la fèr. Eh, apar bann morso in pé tris, tris konmsa, parske in morso tris, sa, sa. Ah, vré morso, vré morso. Ou gingn pa lèv marmay, anvoy lasistans sosial, lé tris, sa. Shak foi, pa loin, ariv la fin de lané. Tout ansanm, nou la pé kriyé. Néna bonkou tro zafèr pou péyé. Bonpé i di i gingn pi ranparé. Faktir téléfone, léléktrisité, taks dabitasion, la taks fonsié. La, lo pri dolo la ankor ogmanté. Larzan na pi pou fèt Noèl, nouvèl ané. Moin mi propoz azot in bon solision. Anon ansanm fé in révolision. Mi prézant amoin mèr o prosin zéléksion. Zot tout an mòd. Bam, bam. Ah la la. Eh, ou pa di kèl komine solman ? Salazie. Ah, Salazie, alor. Ou pa in ti pé révolisionèr osi ? In ti pé angazé dan bann morso, non ? Non, bin, i fo dir in ti pé la vérité tanzantan. Ah, tanzantan. Oui, parske tanzantan, tanzantan. É tout bann morso, sé ou mèm ki ékri bann morso la ? Oui, amoin mèm ki ékri bann morso, oui. É lalbom la sorti la lontan, sa, non ? Si. In zour, mi fé in ti partaz si ou. Malgré néna in ti pé d'tan, lalbom la sorti, lé touzour d'aktualité. Touzour d'aktualité. Tout le morso la fé le touzour d'aktualité mèm, in. Oui, oui. Lé bon, lé bon. É ou ékri dot shoz ankor aktièlman konmsa ? Si, mi ékri, mé moin pankor mèt ankor. Mé dèrnièrman, moin la fé in ti, non, in zour, mi waouh. Ah, non, mé in ti kou, in ti kou vitman konmsa, la, konmsa. In afèr k'ou vien ékri la, la. Mi koné, moin, la. In ? Bin. Ah, bin, ou pé mèt amoin dan la barak, ou koné ? Non, oui, parske ou di konmsa, morso lamour, mi èm pa. Ouais. Non, mé la, in ti pé difisil dir ousa la. Ah bon ? Ouais, dakor. Non, ouais, ouais, ouais. Non, non. Apré, ma fé in ti morso si mon zafèr. Salazi, aou mèm mon paradi. Moin sra dan tout koté, aou mèm moin pansé. Salazi, bam, da, ba, bam. Si zamé i fo alé, moin lé sir ke ma rogrété. Ouais, é séga, sa nou la fé sa, alor ? Oui. Ou la touzour été séga. Oui, bin, amoin, séga, ti séga, rien du tout, in ti slow, rien du tout, rienk séga. Oui, rienk séga. Pou linstan, oui. Plito gitaris, basis, pianis, batèr. Gitaris. Gitaris. Oui. In solis plito osi. Oui. In ti pé solis tanzantan. Ouais, ékout, ékout, ékout. Ébin, ékout, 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 voilà. Ah, in gran klasik sa, in. É tout mizisien i koné gitaris, in, avan, sof la voi, anfin, sof la min, i fé morso la. Sé in gran klasik sa, in. Mé apré, moin la fé inn osi, in. Sa té, mi rapèl sa, té an 77. In. Mé té, moin la pa fé karyèr militèr, moin. Moin la pa fé karyèr militèr, mé la fri, tout, bin, zanou. Ou koné la fri laba koman i lé. Ouais, mi koné. Bin, alor, é, banna i di konmsa, non, fé in ti morso. Le morso, mi té vé fé 77 02. Mé apré, banna la di, té, non, i donn pa le tit, in zafèr konmsa. Mé mi apèl le morso Séga Séga, té konmsa. Sa in ékstré, in. In ékstré. Oui, in ékstré. In, in ékstré. In, tank lé pa vagué, lé pa grav. Ouais. In, inkièt pa. Ouais. In, ékstré vagué, ou koné sa, ou ? Ékstré vagué. Ah non, sa sé, non, in, bin, an fin de kont, moin, in ti pé ékstré vagué, mèm, ouais, konm ékstré vagué osi, ouais, non, ouais, ouais, lé ékstré, lé trè konsantré osi, in. Oui, bin, mé ou lé trè konsantré dan la mizik, mi koné. Mi koné, in, séga, pli partikilièrman séga, in. Séga, séga. Séga. É la, séga, séga. Aparaman, i inspir bien, in. Oui, oui, sa, la montagn, la rivièr, de lo, tout sa. Sa, sa, néna in pléyad d'artis, mé i domann a èt dékouvèr. Ah, dakor. Ou koné Kazabwa ? In ti kou a Kazabwa, Joël. Ouais, Joël, ah, bin, oui, Joël, shofèr le bis, la. Joël la bien fé son shemin. Ouais. Mé lé fièr d'avoir fé, bin, sak li la fé, ouais, parske marmay la ramé osi, sa. Ouais, ouais, li la ramé. Ouais, ouais, ouais. Apré, néna Dambèl. Apré, néna Manoro. Ouais. Ah, mé néna in ta. Ouais, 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 ouais. Néna in ta, néna in ta, néna in ta, lé gars. Ah, Salazie. Épi apré, néna lé gars la fé in ti lékol de mizik. Bientôt, nora bonpé d'artis va sortir Salazie. Ah bon ? Mi pans bien, oui. Hein ? Sé in prédiksion, sa, hein ? Oui, é mi souèt, é mi souèt. Dakor, alor. Épi mi fé in ti koukou osi mon frèr, hein, mon frèr Eric, parske sé in bon basis, é li vé pran sa retrèt, la. Bin, mi di, non, mon frèr. Tro jenn ankor. Tro jenn, é nou ankor travay pou fèr. Épi basis i mank, la, an voi de disparision. Oui, basis i mank. Ou koné, basis an voi de disparision, bon basis i mank. Alé, rod in orkès, rod in basis. Voilà, oui, oui. Bin, domann ali, dèrnièrman, nou trouv batay pou rod in ti basis, la, parske mon frèr i vé pran son retrèt. Bin, donk, machin, bin. Bon. An tou ka, mèrsi bien, alor, hein. Bin, o kontrèr, moin, mi remèrsi aou, bin, de bien akèy anou, lakèy isi, bin, vréman, hein. Lé super, super lakèy. Ouais. É big up pou Kanal Austral. Ah, mèrsi bien. Mé atann, ou dalon, moin, hein. Eh, voilà. Mé ou vien oir in ti kou, parske, ah, ou la koté la limièr blan, hein. Bin, in de sé zour, ma fé vnir ma fanm isi. Ou koné, Oté Joséphine, le clip i pas souvan, la. Sé ma fanm, sa, ki shant sa. Ouais, ouais. Ah, dakor. Donk, in de sé kat, li va vnir, mé la, li lété in pé pri, li la pa pu vnir. Ouais, ouais, ouais. Mé li lété prévu li té vien, hein. Li té vien pou fé in ti zafèr avèk nou. Ok, alor, ok. Donk, mé la, par kont, in de sé kat, pétèt, nou fé in ti CD, mé avèk dé shanson d'amour, konm ou yèm. Ah, dakor. Moin, mi yèm sa, moin, shanson d'amour. Donk, Bin, in pé plis nostalzik, voilà. Mé bon, dan lontan, Jean-Pierre Boyer, voilà. Mé ma fanm lé in pé plis dan lé shanson ki ékri, sé plito in pé osi sak i pas a La Rényon, dan la vi kotidièn, mé osi dé trik d'amour. Dakor, donk, dakor, dakor, la, lé bon. Bin, mé sa, nou atann lézot shant in ti morso, la. Voilà, bin, pa de problèm, o kontrèr, bin, ékout, nou fini se ti trik, ti émision, anfin, ti trik, ti émision, bin, in ti kozé ke nou la fé la, épi nou fini avèk in ti morso, pa de problèm. Lé bon ? Ok. Ok, alor. Ah, é rapèl amoin in ti kou de non. Ah, moin sé Jean-Marie, moin. Jean-Marie, tout kour ? Jean-Marie, tout kour. Tout kour. Lé bon, alor. Ok, Jean-Marie, nou artrouv. Oui. Hein ? Lé bon, à tout à l'heure. Tout à l'heure. Hein ? Au revoir. Lé bon, alé, à bientôt. Ok. Enfin, à tout à l'heure, à bientôt, dans un instant. Ah, bin, alé, nou sort la mizik. Alé, nou artrouv in instan.